Naiyakiya ya Rasul engka kekuranganna. Aga kekuranganna? Tu'zi jiranaha bilisaniha, napoji ladde'i peddiri atinna bali bolana dengan memakai. Nasinggung orang pakai ini. Nacerita tauwe pakai ini. Aga naseng Nabitta? La khaira fiha. Sininna iya doro decengnge tellue tarampeangnga, sempajanna, puasana, passidekka. La khaira fiha. De' maneng gaga angke'na. Cobanna komi sudah alhamdulillah. Engka sambunganna, hiya min ahlin nar. Kalau ada orang begitu, lise' naraka matu iyaro, de' gaga to pinrang kapang. Tidak ada di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil qail, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in," au kama qal. Yang terhormat Bapak Camat Matirobulu yang dalam hal ini diwakili Ibu, para tokoh, Pak Kapolsek, Pak Koramil, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Matirobulu, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, para orang tuaku, para tokoh, ibu-ibu majelis taklim, hadirin hadirat yang saya muliakan. Alhamdulillahirabbil alamin. Sitinajaki untuk mappakaraja sukkuru ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba engkata nawerengngi Puang Allah Ta'ala pabbere kaminang maraja, iyanaritu teppe'ta ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam, teppe'ta ku Puang Allah Ta'ala, dan kepercayaan kita terhadap agama dan syariat yang di bawahnya. Narekko ibandingkangngi sininna pabberena Puang Allah Ta'ala engkai yappunnai, de'gaga cau yase angke'na yatu teppe'e. Maddeppungengngi yessoe ko masigi mabbarakkae, tentu berkat berkah pabbere pole ri Puangnge. Nasaba eganna tau macca mabbahasa Ara, bahkan napalai Korangnge, bahkan hidup sibawa ku Nabitta. Na de'na mateppe' ku Nabitta. Begitu dalam sejarah, begitu banyak orang hidup bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naita langsungi Nabitta, dilihat langsung Nabitta. Bahkan keajaiban-keajaiban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naita langsung ku alena. Na de'gaga teppe' ku atinna, de' natepperi Nabitta sibawa ajaranna. Alhamdulillahirabbil alamin. Idi mabelaki pole Ara'e, pole tana Ara. Rajingi mangaji walaupun de' nairisseng maneng bettuanna. Makkatudangengi mangkalinga sejarah Nabitta sallallahu alaihi wasallam dengan penuh kebahagiaan, padahal de' nengka lairita Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanae pabbere yang harus disyukuri keberadaannya. Pandita loppo Syekh Amin Al-Kurdi yang menulis buku Tanwirul Qulub yang diajarkan di pesantren-pesantren DDI, As'adiyah, dan pesantren-pesantren besar di Indonesia. Makkedai, "Wa'lam annal imana afdalun ni'ami alal itlaq." Ketahuilah bahwa sesungguhnya keimanan itu, keimananta kepada Nabitta, iyanatu pabbere kaminang maraja de'gaga yase'na. Kalau saya terangkan ini, akan menjadi siaran ulang kepada beberapa jamaah, utamanya yang menghubungi saya, Al-Qari'ah Ibu Hajjah Halijah, karena selalu saya bahas di depannya. Magatosi iyaro teppe'e pabbere kaminang maraja pole ri Puangnge, sitinajaki untuk mario memang. Iyako mateppe'ki ku Nabitta sibawa ajaranna. Nasaba iyaro pabbere sesa'e, Bapak Ibu, narekko iyappunnai, tidak ada jaminannya bahwa narekko iyappunnai iyatu dijamin kita mako suruga. Coba kita lihat. Ibaratna waramparangnge, pabbere pole ri Puang Allah Ta'ala, sitinajaki mario nasaba iyappunnai. Akan tetapi, to megai waramparanna, to sogi maraja, namo siddi aya, aja na siddi aya, 10 aya de'gaga makkada sininna to sogie pasti dijamin masuk surga. Walaupun bisa masuk nasaba asogirenna. Makkutopa to maegai paddissengenna, matanre paddissengenna, matanre jabatanna ko masyaraka'e. Ndak ada jaminannya bahwa itu jabatan, itu pengetahuan kalau dimiliki pasti masuk surga. Yang ada jaminannya adalah yang banyak dalam Al-Quran. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Surah Al-Kahfi ayat 107. "Innalladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Majeppu to mateppe'e nennia makkamala saleh. Niga nakenna iye? Alhamdulillah, idi maneng. Idi maneng nakenna. Mateppe'ki ku Puang Allah Ta'ala, mateppe'ki ku surona, mateppe'ki ku kitabna Puang Allah Ta'ala. Kepada yang hari akhir, kepada qada-qadar, rukun enam ada semua di kita. Wa amilus solihati, nennia makkamala saleki. Idapi wettunna massempajang, massempajang. Idapi wettunna mappuasa, mappuasa. Idapi wettunna mappassu sekke, mappassu sekkeki. Narekko engka pakkulliatta menre haji, antri untuk naik haji. Inilah orang beriman, beramal saleh. Apa jaminannya? Kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Bagi mereka itu adalah surga Firdaus tempatnya. Khalidina fiha, mannennungeng ilaleng okko suruga. La yabghuna anha hiwala. De namelo messu dari surga yang dia tempati. Bapak Ibu sekalian, oleh karena itu, di awal ceramah Maulid ini, marilah kita memang berbahagia menyebut lai rampe-rampe asenna Nabitta sibawa sejarah kehidupannya, walaupun tidak akan utuh. Karena ceramah Maulid seperti ini paling kuat itu lama sekali kalau 1 jam. Apa sebabnya? Karena yang mendengarkan di bawah iyolo misseng daripada penceramae. Iyoloki idi missengi, utamanya ini orang-orang tuaku ini. Iyoloki idi missengi daripada iya. Saya ini kelahiran 1976. Idi kelahiran siaga, iyoloki mammauliki idi daripada iya. Paling yang duluan saya adalah adik-adikku ini, para mahasiswa, para murid ini. Apa sesa iyoloki idi missengi. Tapi pada engka manengi maddeppungeng, marioki, ye. Marioki nasaba irampe Nabitta, ipakkoling-koling untuk rampe ngerrangi sejarah Nabitta. Taddampengenga, ini bahasa Bugis karena dari Enrekang kan, jadi tidak pas bahasa Bugisnya. Iya. Para orang tuaku, para tokoh, hadirin hadirat sekalian. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala Dan kita harus berbahagia nasaba engkata mareppe ku agamata. Kita urus-urus masjid ini, kita bisa maulid sore ini. Panitia, dan barusan saya dapat panitia acara sangat muda sekali. Pura moga ro mabbaine, depa? Depa? Depa, sapparengi. Oh, napa SMP? Muda betul, barusan saya dapat. Alhamdulillah, ini luar biasa kerjasamanya panitia. Aja tacapa panitia ku masigi. Di dalam kitab Sahih Bukhari, engka siddi wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam tamai ku masigi. Kemudian engka siddi makkunrai nasappai ku Nabitta. Makkeda, "Tega iyaro ibu'e?" Makkeda sahabat, "Ibu niga?" Makkeda, "Iyaro ibu passeri masigi'e." Rupanya dia adalah cleaning service. Ini yang Masjid Fastabiqul Khairat. Ini tukang bersih-bersihnya laki-laki apa perempuan, Ibu? Laki-laki. Laki-laki dan perempuan. Di masa Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu itu, pada waktu itu kebetulan iyaro masigi'e makkunrai tukang sering masigi. Nasappai ku Nabitta, "Tega iyaro ibu'e?" Makkeda sahabat e, "De' gaga kasi, leleni ku pammasena Puang Allah Ta'ala." Aga naseng Nabitta, "Magi de' tapodangnga?" Ini ada di Sahih Bukhari. "Magi de' tapodangnga? Tegaki buru'na e?" Diantarlah oleh sahabat ke kuburannya, wa shalla alaiha, massempajang nello doangengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam iyaro ibu'e. Aga bettuanna iye? Orang yang punya tugas ringan saja di masjid, nasappai ku Nabitta. Apalagi yang punya tugas-tugas berat. Dia adalah ketua panitia yang selalu pusing memikirkan bagaimana keuangan masjid, pembangunan masjid, kemakmuran masjid. Mudah-mudahan lebih dicari oleh Nabitta sallallahu alaihi wasallam di hari kemudian nanti. Amin. Di kitab tafsir Kementerian Agama, engka siddi hadise'na Nabitta narampe koro, nauki koro makkeda, "Man asraja sirajan fi masjidin," narekko engka tau tiwi lampu, lampu ke masjid, "lam tazalil malaikatu wa hamalatul arsy yastaghfiruna lah, ma dama fil masjidi dau'uhu." Selama gare iyaro lampue laipake mopi ko masigi'e untuk menerangi masjid, maka malaikat-malaikat di atas, wa hamalatul arsy, termasuk malaikat penjaga arsy itu, yastaghfiruna lah, naillau doangengngi untuk naddampengengngi Puang Allah Ta'ala iyaro tauwe tiwi'e lampu okko masigi. Asal ini jangan dipahami lurus. Jangan sampai besok sudah berubah orang nyumbang lampu semua. Tidak ada mi bawa uang. Balo manenni natiwi ko masigi. Magi tabalo bawa tatiwi? Makkeda engka hadise'na Nabitta, didoakan malaikat orang yang bawa lampu. Tidak begitu pemahamannya. Apa pemahamannya? Semua orang yang punya peran di sini, dana, tenaga, pemikiran, insya Allah nallo dampengengi malaikat okko langi'e, termasuk malaikat pengusung arsy. Amin. Siapa yang bawa lampu yang menyala ini? Gaga to missengi, nasaba ini dibelikan dari uang celengan yang beredar. Siapa punya celengan? Idi maneng jamaah e. Selama ini menyala untuk menerangi masjid, lam tazalil malaikatu yastaghfiruna lah. Maka pada waktu itu, selama dia menyala, malaikat akan mendoakannya. Inilah kesyukuran kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita memperingati Maulid sudah berada di Jumadil Awal, karena memang Maulid itu biar hari-hari tidak apa-apa. Jamaah sekalian, iyaro pappoji ko Nabitta tania tu pappoji biasa. De napada-pada pappojitta ko anakta, pappoji ko indo ambo'ta, de napada. Nasaba iyaro pappoji ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam laleng salama'ta ri esso ri monrie. Kasiddi wettu engka Nabitta ko masigi'e. Kemudian ada seorang sahabat dari kampung, tettongi makkutanai ku Nabitta. Makkedde'i makkutanai ku Nabitta, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Ini riwayat dari Anas bin Malik. "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, kapankah ini dunia kiamat? Kapan kiamat?" Makkuro batena makkutana. Bekka tellu tettongi, nagettengi no ko sahabat leangnge. Disuruh duduk, duduk ki. Menre si, tettong si, bekka tellu. Tudang, tettong, tudang, tettong. Makkutana ku Nabitta dengan pertanyaan yang sama. Kapankah itu kiamat? Aga naseng Nabitta, "Wa ma a'datta laha?" Apa persiapanmu tuli makkutana esso kiame? Makkeda iyaro ranewe, "Hubbi lillahi wa rasulih." Persiapanku iya untuk moloiwi esso kiame, pappojikku ku Puang Allah Ta'ala sibawa okko idi. Pappojikku ko Puang Allah Ta'ala sibawa okko idi. Aga naseng Nabitta? Tudangi, "Anta ma'a man ahbabta." Sibawaki matu risso ri monrie to muripojie. Sibawaki matu risso ri monrie to muripojie, naseng Nabitta. Tudangi, makkedai Anas bin Malik, "Purana wangkalinga iya ada-adae, samanna degaga ada-ada parioka mengalahkan rioku dengan ada-adanna Nabitta iye." Aga iyaro? "Anta ma'a man ahbabta." Sibawako matu to muripojie. Iya naseng Anas bin Malik, de napada amalakku Sayyidina Abu Bakar, de napada amalakku Sayyidina Umar, de ulle cau'i amalakna. Naiyakiya mariyoka nasaba upoji maneng iyaro tauwe, upoji Sayyidina Umar, upoji Abu Bakar, upoji Nabi Muhammad, mamuare napasibawaka matu risso ri monrie Puang Allah Ta'ala Nabi Muhammad. Beginilah kita berkumpul dalam rangka menyebut-nyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diajarkan kepada anak-anak, dibawa makanan-makanan yang bervariasi. Iya ko penceramah Ogi asli metto bahasie, oh, luar biasa ini filosofisnya. Apa alasanna magi na tello, magi na sokko? Engka moga sokko kah? Engka sokko? Magi na sokko dibahas kalau penceramah dari Bugis, luar biasa. Magi na tello supaya mallibu tello teppe'na. Magi na sokko, nasaba iyaro sokko e de na tabberra, sehingga diharapkan idi massiddiki, aja na tabberra-berra, aja na tassisala-sala, makkuro gare sokko e le tiwi. Katanya. Tapi ujung-ujungnya ada manfaat lainnya daripada yang dibawa ini. Apa itu? Menarik anak-anak dan jamaah supaya datang sipakario-rio. Dan ini hiasan bunga-bunga ini, tello e, ya kete tello e, namo pammanu nacinnai toye. De kan akua? Cocok? Biar je pammanu berebut itu nanti, lihat. Maka ini sebenarnya adalah kreasi toriolota. Ini daya tariknya tingkat tinggi, maka ini dikasih supaya orang datang. Adeppungenni untuk maringkalinga ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dibawakanlah makanan karena memang secara manusiawi kita akan tertarik kepada hiasan-hiasan ini. Makanya ini berkreasi terus. Dulu hanya telur, sekarang saji. Aga ye? Attaro nanre, rantang. Pernah di Sidrap saya, bedak skincare. Diharapkan umatnya Nabi Muhammad glowing maneng. Skincare nabawa. Pernah di satu tempat, tania kertas bunga-bungana. Aga pale? Dui cella, dui siratu. Oh, cella di siddi bura, dui cella maneng menre. Saya sebagai manusia biasa makkeda laleng atikku, samanna punana Pak Ustaz matu ye. Ternyata setelah pulang, namo sitoddo de gaga menre kotoku. Alah. Jadi ini daya tariknya, ini orang tua luar biasa cerdasnya toriolota. Maka saya lihat di negara lain seperti di Mesir, tidak ada telur dibawa di acara maulid. Yang ada itu kue-kue manis. Bapak Ibu sekalian, jadi beda-beda tempat, sebenarnya ini adalah kreasi toriolota. Aga nassabari, melo lai paddeppungeng tauwe utamana anak-anakta, aja na lega iyaro pappujie ku Nabitta ku atinna. Maka, bagaimana kita mau meneladani Nabi Muhammad seperti tema kita, kalau cinta kepada Nabi Muhammad tidak ada? Narekko laipoji ana'e, ana'ta laipoji, agi naellau, kita turuti. Nasaba magi? Pappoji. Maka iyaro pappojie memang harus ada dalam hati, pappoji ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, dari semua yang peringatan Maulid ini, engka maneng pappojinna. Dengan tidak mengatakan bahwa yang tidak peringatan Maulid, de' napoji Nabitta, salah. Orang yang peringatan Maulid dan saudara-saudara kita yang tidak peringatan Maulid, semua cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab jangan salah menilai. Bapak Ibu sekalian, iyaro pappojie, ku atie, de' nalai taro bawang, harus iponroi ku onronna madeceng-deceng. Tabe, saya ulangi ini. De' nagenne iyaro pappojie ko Nabitta lai taro bawammi. Makkeda engkana ilaleng, upojini Nabitta, sudah. De' nakkuaro. Menurut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro pappojie harus mariasei pappojitta ku Nabitta daripada semua orang yang lain. Termasuk watakkaleta, termasuk indo'ta, termasuk ambo'ta, iyawa maneng iyaro, yase'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat kisahnya. Engka seddi wettu nakkatenningi limanna Sayyidina Umar okko Nabitta. Pegang tangannya. Makkedai Sayyidina Umar, "Wallahi inni la uhibbuka ya Rasulullah." Demi Allah, maladde'ki upoji, eh, surona Puang Allah Ta'ala. Berarti engka pappoji ku atinna. Meloi mita Nabitta sallallahu alaihi wasallam tega nataro iyai pappojie. Mariawaka, di tengngaka, atau mariase'i? Rasulullah ingin tes, di mana nasimpan ini Sayyidina Umar okko atinna, yawaka, itengngaka, yarega yase. Aga naseng Nabitta, tega lebbi tapoji iya Muhammad daripada orang tuata? Sayyidina Umar mengatakan, yase pappojikku ko idi daripada indo ambo'ku. Makkedai Nabitta, tega lebbi tapoji waramparatta daripada iya Muhammad? Lebbi upojiki idi, naseng Sayyidina Umar, daripada sininna waramparangnge. Terakhir, pertanyaan ketiga. Tega lebbi tapoji, watakkalemu yarega iya Muhammad? Tega talebbireng? Di sini Sayyidina Umar mengalami kesalahan. Aga naseng Sayyidina Umar, lebbi upoji watakkaleku daripada idi. Aga naseng Nabitta, salah Umar, salah Umar. Salah teppe'mu Umar, salah. Messui Sayyidina Umar meninggalkan Rasulullah. Kemudian de'na maitta, rewe' sai paimeng karena dia orang keras. Dia teriak mengatakan, "Sekarang saya sudah mencintai Nabi Muhammad di atas cintaku pada diriku sendiri." Yase pappojikku ku Nabi Muhammad daripada ku watakkaleku. Aga naseng Nabitta, "Al-ana ya Umar, al-ana ya Umar." Makkokkoepi Umar nappa cocok, nappa sukku teppe'mu e. Makkukkuepi nappa sukku teppe'mu Umar. Mari kita yang peringatan Maulid, periksa ini di dalam. Lebih suka mana, Nabi Muhammad atau suamita? Lebih suka mana, Nabi Muhammad atau istrita? Lebih suka mana, appo baruta yarega Nabi Muhammad? Bahkan diri ini tidak boleh lebih dicintai mengalahkan cintata ku Nabitta. Semoga inilah hasilnya peringatan Maulid kita sore ini. Tidak perlu banyak pembahasannya. Namo siddi mo. Asal makkennai dan ada kita bisa periksa. Paressai ni laleng, niga kami matanre. Sehingga urutan cinta dalam hati itu Puang Allah Ta'ala nomor siddi gaga cau'i. Nomor dua Nabi Muhammad, silahkan nomor tiga diisi yang halal. Hadirin wal hadirat, jamaah maulid yang saya muliakan. Jadi, kalau cinta kepada diri sendiri, yase mopi daripada pappujitta ku Nabitta, makkedai Nabitta, de nasukku teppe'ta. Maka keluarlah hadis yang bunyinya, "Bismillahirrahmanirrahim, la yu'minu ahadukum," de tu nasukku teppe'ta. Bapak Ibu, la yuhibbu ahadukum, la yu'minu ahadukum, de tu nasukku teppe'ta. Hatta akuna ahabba ilaihi, kecuali iya naseng Nabi Muhammad lebih tapojika, min waladihi, daripada anakta, wa walidihi, dan orang tuata, wan nasi ajmain, dan seluruh manusia, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Datanglah anaknya Umar. Datang anaknya Sayyidina Umar. Makkutanai ko ambo'na. Cobanna bahasata, "Ambo, meloka makkutana. Magi nacinampekeng ladde berubah? Tadi mengatakan lebih upoji watakkaleta daripada Nabi Muhammad. De namaitta, sudah berubah, lebih tapoji Nabi Muhammad daripada watakkaleta. Apa yang Bapak pikirkan waktu di luar tadi?" Semakin kencang suaraku, semakin kencang juga ini hujan. Aga naseng Sayyidina Umar, iyana upikkiri konna pemandangan akhirat. Iyaro matu iya risso ri monrie, de wattuang aleku untuk pasalama aleku. Saya lebih butuh Nabi Muhammad di padang mahsyar daripada watakkaleku. Iya ko iya perjuangkan aleku untuk tama suruga, belum tentu, tidak ada jaminan. Tapi kalau Nabi Muhammad perjuangkan saya untuk tama suruga, pasti saya masuk surga karena Nabi Muhammad perjuangkan. Maka marilah kita ubah hati ini di dalam, niga kaminang kapoji. Ada pengantin baru di sini, ada? Yang mana ini orangnya, berdiri dulu? Kayaknya pengantin lama semua ini. Yang pengantin baru, hati-hati. Jangan sampai ada pasangan baruta. Nabi Muhammad sudah kita geser ke bawah. Pasangan baru sudah di atasnya Nabi Muhammad. De tu nasukku teppe'ta, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Orang yang cinta sesuatu, makkeda to arae, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi." Iya ko meloki mita, tapojika Nabi Muhammad yarega de, ada pepatah orang Arab mengatakan, "Man ahabba syai'an," nigi-nigi tau poji sewa-sewa, pasti mega nengngerang iyatu sewa-sewae. Maega marengngerangi ko sewa-sewae anu ripojie. Maka ini tidak bisa ditanya orang. Kitalah yang mengerti sendiri. Cintakah kita Nabi Muhammad? Kalau mengatakan, "Saya cinta," tapi jarang diingat, jarang massalawat, dena baku cocok. Yasengnge to mappoji, tuli muddani. Iyaro ibu-ibu, ko menre anakna massikola ko Makassar, makkuliah, tuli terrimi monri, naengngerangi anakna muddaniwi, cedde-cedde, naengngerasi anakna, cedde-cedde, naengngerasi. Aga iye, pappoji, makku memang to mappoji tauwe. Untuk missengngi ipojika Nabitta yarega de, maladdeki kapoji Nabitta yarega de, tuli ngerraka yarega de. Itu ukurannya. Sehingga orang yang cinta Nabi itu akrab selawat. Dan inilah orang-orang tua kita. Saya jabat tangan berapa orang tadi ini, langsung keluar selawatnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Padahal mungkin tidak diatur, tapi beginilah cara orang tua mengajarkan. Agi-agi lai jamaah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Berapa saya jabat tangan, Allahumma sholli ala Muhammad. Di sini nih. Iya nih. Ipoji Nabi Muhammad. Mammuare iyatu pappojie, iyanatu laleng salama, natarekki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada hadis di sini, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Au kama qal. Tau kaminang macawe ko iya matu risso ri monrie, iyanaritu tau. Pertanda ini suruh berhenti ceramah. Tanda-tanda ini ada yang ceramah. Bisa dilanjut? Baik. Iya, baru setengah jam. Apa itu? Oh. Sampai di mana mi tadi ro? Ya, lupa ini. Man ahabba syai'an aktsara min dzikri. Jadi kumeloki misseng sikontakki ka Nabitta batenta, sicawekengi ka Nabitta, itani batin kita ini apakah selalu rindu kepada Nabi Muhammad, tu massalawa. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." De'gaga to mabbere selleng massalawa ko iya, kecuali naparewe'ka Puang Allah Ta'ala untuk tuo paimeng. Dikembalikan roh saya untuk baliwi bere sellenna. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam naisseng makkada iye salawa'e pole iyanu ko Penrang. Iyaro Nabitta naisseng makkada iyanu pole Sidrap, iyanu pole Enrekeng, iyanu pole Amerika. Naissengi Nabitta. Kenapa bisa? Aja nataherang ke HP. Iya HP we, chat dari mana ini datang? Oh, dari panitia masjid Fastabiqul Khairat. Langsung tertulis di sini. Naissenna iye, padahal ini HP, HP Cina mi. Cina, cinampe, nama solang. Ya. Iyaro lagi makacca. Apalagi Nabi Muhammad, yase Nabi Muhammad daripada HP we. Jadi itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de' nakkada naisseng bawang makkada iyanu pole Pinrang massalawa, de', iyanu pole Pinrang bekka 100 lalenna siesso siwenni. Oh, iyaro bali bolana 1000 lalenna siesso siwenni. Naissengko Nabitta. Maka Rasulullah mengatakan, "Orang yang paling dekat dengan saya nanti di hari kemudian adalah orang yang paling banyak selawatnya kepada saya." Naisseng Nabitta, "Oh, kai anggotaku, kai anggotaku." Najeppui ko Nabitta di padang mahsyar. Ini orangnya, ini orangnya, ini orangnya. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tambah satu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, ko engka massalawa ko iya ciceng, sallallahu alaihi asyra. Massalawai Puang Allah Ta'ala ko alena bekka 10. Salawatta idi ko Nabi Muhammad, massikkiriki asenna, massompa ko Puangnge. Salawatna Puang Allah Ta'ala ko atanna, pammase asenna. Iyatu nassabari magi tauwe idi Ogie, idi to Indonesiae, melliki oto baru, mabbarasanji. Engka bola baru, mabbarasanji. Botting baru, mabbarasanji. Maccera anak, mabbarasanji. Apa sebabnya? Macca to riolota, tania barasanjinya yang luar biasa. Di dalam barasanji bekka siaga irampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko irampe Nabitta pada massalawa maneng tau engkae mabbarasanjie, dan pada saat salawat diucapkan, tabbollo-bolloi pammasena Puang Allah Ta'ala ko bolae. Itu yang diharapkan oleh to riolota ye, engka maneng koe orang tua kita. Bapak Ibu sekalian, saya mau menceritakan bahwa iyaro Nabitta naissengi makkada, iyanu 100 salawatna, iyanu 300, iyanu 600-na, iyanu 1000. Ada kisah. Di dalam kitab Irsyadul Ibad, kitab yang dipelajari termasuk di DDI. Aga naseng riwaya'e, engka biasa to menre Mekka. Iyaro nabaca salawa maneng, mattawape salawa, massa'i salawa, maddempe salawa, semua salawat. Gangkanna engka sahaba'na ku seddena makkutana, "Lima lam tad'ullah bida'watin mu'tabarah? Kenapa Bapak salawat terus bacanya, bukan bacaan lain yang ada?" Aga naseng, "Saya bersalawat terus nasaba engka pengalamakku." Pengalaman apa? Naceritakan, "Iyaro biasa iya mende'ka haji sebelum tahun ini sibawa ka ambo'ku. Ternyata ambo'ku mate ko lalengnge. Matena ambo'ku ko lalengnge, saya bersedih bukan karena sedih mati saja bapakku, tapi utangnga-tangnga tappana ambo'ku naseng berubah mirip dengan keledai, mirip dengan kuda." Gangkanna matinroka naseng ku seddena ambo'ku, laleng tinroku siruntu'ka Nabi Muhammad. Makkedai Nabi Muhammad naseng ko iya, "Taissemmoga mate ambo'ta, millau ising ya ko Puang Allah Ta'ala untuk jokkai ambo'ta iye." Fa azzanani, dan Allah mengizinkan saya. Taissemmoga, kenapa bapakmu ini kepalanya seperti keledai? Ka akilu riba, bapakmu ini adalah pemakan riba. Na iyakiya naseng engkaka, saya datang ke sini nasaba engka kebiasaan decenna tu ambo'ta. Aga? De' namatinro ko wenniwi kecuali nassalawa bekka 100. Inilah yang saya garis bawahi. Ternyata Nabi Muhammad memang lebih canggih dari HP. Ini HP-ku ya. Berapa chat belum terbaca di HP-ku ini? Macca to ya HP. Ini di chat di HP-ku ada 2085 belum saya baca. Accana iye merekam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekali lagi jauh lebih canggih daripada ini. Naseng Nabitta, engka biasanna ini ambo'ta, biasa decenna ambo'ta. De' namatinro ko wenni kecuali massalawa ko iya bekka 100. Jadi ini kita garis bawahi. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam naisseng pole ko idi, pole ko iya, pole ko ni maneng bekka siagaki massalawa lalenna siesso siwenni. Kemudian gare laleng tinrona iyaro ana'na, nasapui tappana ko Nabitta ambo'na iyaro matewe, nasapui tappana. Moto'i pong ana' pole tinrona, karena dia bangun, dia pergi buka tutup mukanya bapaknya di alam nyata. Yatasawwaru kal badr, maka bapaknya yang mirip keledai tadi sudah berubah. Dia mirip seperti bulan purnama, macakka nasaba napabbarakkai ku Puang Allah Ta'ala, sudah diusap oleh Nabi. Kenapa Nabi datang? Karena dia punya kebiasaan massalawa bekka 100. Jadi pappoji ku Nabitta sibawa salawa'e bukan amalan biasa, amalan luar biasa. Terakhir, karena ada akhlak di sana, engka ini bagian akhir dari ceramah Maulid ini. Sahabat menceritakan, kalau tidak salah Muaz bin Malik, saya baca ini di kitab Tanbihul Ghafilin, engka ka naseng 10 tau okko masigi'e, di sana ada Nabi dan sahabat-sahabat senior, 10 kami semuanya. Kemudian engka tama anak muda kallolo dengan sangat sopan, na maddeppe ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam memberikan dua pertanyaan. Pakkutanana nomoro siddi, "Ya Rasulullah, ayyul mu'minina afdal? Niga tau kaminang malebbi okko lino?" Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ahsanuhum khuluqa." Tau kaminang malebbi okko lino iyanaritu tau kaminang makessingnge ampena. Sesuai dengan tema kita sore ini. Magampangi pidatokeng, magampangi pidatokeng, tapi susah kita harus berjuang dalam prakteknya. Nasaba iyaro ampe, ampe ku Puang Allah Ta'ala, ampe ku padatta rupa tau, ampe ku olokolo, ampe kepada sesama makhluk Allah okko seddeta. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mabbere contoh, tania bawang napakessingi ampena kepada sesamanya manusia. Bahkan Pak Quraish Shihab menulis dalam bukunya, iyaro Nabitta waramparanna okko bolana, engka maneng asenna, tikarnya Al-Quds, tongkatnya Al-Mamsuk, pedangnya Al-Zulfikar, dan lain-lain. De' uapalai. Pak Quraish Shihab mengatakan apa? Magi naengka maneng asenna? Ini menandakan bahwa iyaro Nabitta tania bawang napakessingi ampenna kepadanna rupa tau, kepada benda-benda mati di sekitarnya pun Rasulullah makkeampe makkeade. Akhlak Islam, akhlak Nabi sallam terlihat bagaimana tukang paggere diatur. Ada paggere di sini? Engka? Biasanya Pak Imangnya. Dalam hukum, apa namanya, maggere diatur oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oleh agamanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko maggere ki naseng, ada adab-adabnya. Nomoro siddi, aja tagere, aja tapassui pisota ko depa narebba. Jadi kalau masih berdiri itu sapingnge sibawa bembe e, manu'e, aja tapisa pisota. Apalagi kalau kita asah di depannya. Makkeda sapingnge, mate nak ye. Nah, ini yang ampe ini tu sellengnge. Yang kedua, ampena, kalau 10 atau dua, tiga mau dipotong, dipotong yang pertama, aja tapidangi nomor dua. Lai potong nomor dua, aja tapittangi yaro sesae. Jaga perasaannya. Wal yuhidda ahadukum syafratah, kasih tajam supaya tidak sakit. Wal yurih zabihata, kasih tenang, jangan dilempar kalau sudah dipotong. Lihatlah ampena sellengnge. Ini 1 jam kemudian, sapi, ayam, kambing ini melo ningka ku pendeta, melo laianre. Kenapa jangan perlihatkan pisota? Jaga perasaannya ya ro kolo-koloe. Di sini akhlak Islam yang luar biasa ampe Nabitta. Aja na tau, aja na beneta ko bolae, aja na lakkaiye, aja na bali bolae. Sapi yang mau dimakan, kambing yang mau dimakan, maladde mopi najaga perasaannya, apalagi perasaan orang. Inilah Islam yang diamanahkan seperti ada dalam tema kita sore ini. Gampang diceramahkan, prakteknya luar biasa, Bapak Ibu. Riwayat penutup akhir, terakhir mini, terakhir betul mini. Engka to mallaporo ku Nabitta. Ya Rasulullah, hunaka imra'ah tusallil laila wa tasumun nahara wa tu'rafu bi kasratis sadaqah. Ya Rasul, engka siddi makkunrai ku kampokku naseng, we, maladde ega sempajang penninna, wa tasumun nahara, ya kosso maladde maka ega puasa sunna'na, wa tu'rafu bi kasratis sadaqah, alena to sogi na alena mabessa mega ladde passumbanganna ko masyarakae. Aga naseng Nabitta? Naiyakiya ya Rasul engka kekuranganna. Aga kekuranganna? Tu'zi jiranaha bilisaniha, napoji ladde'i peddiri atinna bali bolana dengan memakai. Nasinggung orang pakai ini. Nacerita tauwe pakai ini. Aga naseng Nabitta? La khaira fiha. Sininna iya doro decengngi tellue tarampeangnga, sempajanna, puasana, passidekka. La khaira fiha. De maneng gaga angke'na. Cobanna komi sudah alhamdulillah. Engka sambunganna, hiya min ahlin nar. Kalau ada orang begitu, lise neraka matu iyaro, de gaga to pinra kapang. Tidak ada di sini? Ada atau tidak ada? Tidak ada ya. Alhamdulillah. Di Enrekang saja kapang ini. Dilanjutkan laporan. Ada juga katanya di kampungku, ya Rasul, de to na mega sempajanna, de na mega pada tauwe magala massempajang tengnga benni, de. Dia hanya salat fardu dan kalau kuat ditambahi salat sunat sedikit. Dia tidak kuat puasa sunnah, hanya puasa Ramalang. Dia tidak bisa banyak berderma karena saba tania to sogi. Dia hanya sumbangannya roti yang sederhana. Tapi ya Rasul, magai? Ada kelebihannya. Aga tosi kelebihannya? Kanja'na ku padanna rupa tau. Makkada Nabitta, lise suruga iyatu. Ada di sini? Kita semua milah orangnya. Terima kasih, amin ya rabbal alamin. Aja na mega, de gaga monro, taroni cedde ko monroi. Makkuro kapang. Demikianlah Bapak Ibu, terima kasih panitia. Semoga addeppu-deppungetta iye, pappoji ku Nabitta harus diperiksa, yase Nabitta daripada seluruh manusia, termasuk takkaleta. Yang kedua, mega massalawa itu adalah tanda bahwa kita cinta Rasul, ipoji Nabitta, pasti lai cinrolai Nabitta dengan akhlak kepada sesama. Terima kasih, mohon maaf kalau ada kekurangan. Saya lihat jamku de nagenne sijang, halalkanlah karena saya tidak mencukupkannya 1 jam. Terima kasih sekali lagi panitia yang telah bekerja keras, para tokoh, para orang tuaku, addampengenga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.